Is mis Jack McGinn agus im réim amant agus peiliste go leoga imirt sa lína lechasí san amant agus tá chun taiispont géanas ar an scéal an Pas Lámha. An rud tábhachtach an seo nach méoch na méirechaí le chéile go mbeadh siad dúnta na bheadh siad scuid mar seo ach mar seo agus tú a búla an slitir. Agus an rud eile cá muid chatha suas a dasach. Ní muid gire chatha amach win, ní féidir chatha agus ní muid gire chatha ró ard ná róád amach rún. Tá muid gire just beag an suas agus an sin bhfuil muid leis na méirechaí dúnta. So díreach mar seo. Agus is féidir leat céim a dhéana ag an am céine freisin, céim chun tosaí. Agus bíigh cinnte freisin bheith cleachta leis an lámh eile, leis an lág. Neart cleachta de dhí ormsa is léir. So díreach mar seo, agus nuair tatúir de chumpóir le sin, den gíireacht beidir a bheith ar bar na méirechaí, ná bíoch na cosa díreach seasta ar an tála, bí bag beag an, agus gapú lámha. Fear le sin dhéana, tá sin beag an dachar in isis, ach abair sin, bíigh abair sin de réir a chéile. So dasach Pas Lámha agus rís na méirechaí dúnta, cá tú chatha beag an suas san air agus bhúla, tá sin tábhachtach, gus gá bhúla, agus bíigh gá dhéana leis an dá lámh, agus na cosa ag amach freisin. So, I dasach bhúla leis an lámh láidir, leis an lámh lág, na cosa ag abair, agus an dar lámh freisin, agus aithre chuile dar a ceann, agus dún anige. Díreach mar seo. Sin é, Wasser.